Pa Rakkam A Sangma, jean Meghalaya State Health Advisory Board-ni chairman-ba ong·enga. Mande ra·ako man·na kragipa na·simangni candidate Bartholomew D Shira, aro mande ra·ako man·na kragipa songko nokko dilenggipa songni nokma, soldar, loskorrang, party-o dilenggipa, dingtang dingtang gadango dilenggipa party-ni dilgiparang, aro ia biapona tom·bagipa Mindikgre song aro wilwilao donggipa songni angni ka·sara ma·gipa pagipa, angni jongada noabirang, chadambe ripengrang. Pilakna skang anga da·alo ia nambegipa sal aro somaina anga da·alo Nokgipa Isolko mitelna kusi ong·a. Aro dingtangmancha na·simang sakantikoba, na·simang dingtang dingtang kam a·selrang donggenchim ong·oba da·alo iako na·simang galemingna ia biapona, ia meeting-ona tom·banina anga da·alo na·simangkoba dingtangmancha mitela. Ripengrang, da·alo an·chingna Siju Rongara constituency-ni MLA Pa Rakkam A Sangma an·chingna name tale da·alo bini speech-o kattarangko aganangaha. Kakket ong·gipa, bimchipgipa an·ching candidate-ko seoke da·alo an·ching MDC ong·e District Council-ona watatna nangenga. Aro da·alo an·chingni mikkango Pa Bartholomew D Shira, na·simangna bilongen namgipa candidate-ko party name chanchie basimingna da·alo ia constituency-na watatengane ripengrang. Da·alo bang·en dingtang dingtang opposition-ni kattarangko manderang bu·e agannaba donga. Indiba iarangko bebe ra·jachina ine anga da·alo na·simangko mol·molna sikenga. Ripengrang, da·alo an·ching name chanchina nanggen. Maina da·o ia election-o jodi na·simang name chanchina saksa NPP-ni candidate-ko MDC seoke council-china watata ong·ode, ruling party baksa bia dongchape bakrime bia dingtangmancha development-ni kamrangkoba bang·e ra·bana man·gen. Da·sio an·chingna Pa Rakkam A Sangma aganangjok. Ong·chongmota. Angaba opposition-o bilsi 9 MLA ong·e donge nikahane. Angasan ong·ja, indiba angni area-ni manderang, angni constituency-ni manderang bang·en dukrangko chakna nangaha, neng·nikanirangko man·aha, ripengrang, ia bilsi 9-o. Anga da·alo Mindikgreonaban ruta somaini ja·mano da·alo sokpaengane. Anga gisik ra·enga, ia biapona ia apsan marketing shed-o chadenge, ia chibak niaten anga ua somaio MP-ni election ong·achimkon, ua somaio anga ino ibai lecture on·anga. Ua somai 2014 aro da·alni gisepo maming gitaba dingtangjane ia biap. Apsan naia, bai, bai, ripengrang. Anga bilongen dukko man·a. Mane ia ramaba da·o jekon chinga da·o maming ong·onbaaha. Ia ramaba ian apsan naia. Maming gitaba dingtangja. Bilongen galchipako man·aha, Mindikgre song ripengrang. Bilongen dukni katta ong·a. Indiba iara gimikan maini a·sel ripengrang? Opposition-o dongani a·selba ong·aha ripengrang. Maina ua somaio na·simangni local MLA-ba opposition ong·aha. Aro da·o donggipa member-rangba gisik nangjane ripengrang. Ane sida sida srang srang aganako namnika. Aro iko angade srang srang aganenga da·alo. Member gisik nanga ong·ode bang·en dingtanganiko ra·bana man·ane ripengrang. Indiba da·o niaibo ripengrang. Da·o na·simangni Mindikgre song jegita 2014 bilsiochim da·oba ian apsan naia. Ini gimin da·o ia namgipa cholko man·enga na·simang. Member seokna na·simang name chanchina sawa ruling party ong·enga. Ruling party-ko niesa member-naba vote-ko on·bo ine anga da·alo mol·molna sikenga. Nosa dingtanganiko an·ching nikna man·gen. Batamo somo, da·alo Home Minister gitcham donga, an·chingni sepango, 2014, 15, 16-rango Meghalaya Police-na recruitment ong·a. Sak 1200-rang ra·a gita nikenga. Ripengrang, anga result-ko nijok, uan somoi mitingo saksaba South Garo Hills-ni selection ka·ako man·ja. Nil. Anga bilongen duko ong·jok. Indiba, 2017-18 somoio, chingni sorkari ong·matako je result-ko declare ka·a. Ripengrang, South Garo Hills-oni police department select ka·ako man·e join ka·gipa angni nokon sak 35-rang donga Shillongo. Anga bilongen suko ong·jok. Chingni ganchini government-ni rikani somoio, galchipgimin district-na mikpakma nianiko bak rengsiko an·ching nikna gita man·aha ripengrang. Ripengrang, iako agana kusi ong·a. Batanggimin bilsi gnini somoio, angni area-o sorok PMGSY-ba ong·jamaina, RIDF-ba ong·jamaina, dingtang dingtang scheme-o sorok ding 20-na bate angade man·jok angni area-o. Unbaksana bang·a ia nini dakba maimasang ia sorokkora. Iarang gimikan man·chapa, ia nalsao. Ripengrang, bang·a development-ko sorkario gnang. Indiba an·ching sorkari baksa da·alo ku·mongna gita anga da·alo nangenga. Uni gimin, Meghalaya a·dokko NPP rikenga, District Council-ko NPP-an riken. Uni gimin, iani bak rengsiko man·na sikode, na·simang ku·mongpachina, na·simang sakantiko mol·molna gita sika, batanggimin somoio crore 171 District Council-na man·gipaoniko an·chingba, na·simangba an·chingba bak rengsiko man·paa. Baditaba crore-de man·a, anga mejao government-ni list-ko nikenga, indiba uni scheme-rangkosa an·chingni MDC tik-tak ong·e kam ka·jakanikosa bijajok. Indiba, baditaba crore-kode an·chingni area-ba man·paa. Ripengrang, chu·onga gita bak rengsiko man·a. Uniba da·o mikkango aina an·chingni minister-rang agangenchimkon. Meghalayani itihaso, mija mangmango chinga budget session-o pass ka·aha. Meghalaya a·dokna District Council-ko rikna gita 15 Finance Commission-ni gong crore 711-ko Meghalaya a·dokna India sorkari chambanaha. Uanoni ka·chini Chief Minister aganenga, gong crore 250-ko District Council Garo Hills-na chambanaha. Gong 250 crore-ko jean MDC gital man·anggen, ua MDC-rangan uko molengni agana gita sai sai sualaignok. Uni bak rengsiko man·na sikode, gong crore 250-ni bak rengsiko man·na sikode, NPP-ni candidate an·chingde ku·mongna gita nanggen. Ripengrang, batanggimin somija last election-oba, sorry, mija December-o baditaba gong crore 18-ba baditaba District Council-na sanction ka·achim. Uani tender-ko ong·ataha, aro uani tender-ko February-ni 19 tarikrango kulina gita nangachim, aro ua an·chingni Baghmarana gong crore 1 lak 30-ko sanction ka·a. Crore 1 lak 30-ko sanction ka·a, aro bang·a scheme-rangko ra·jok, haida angni jonggipa Sengnal, saoba saoba ringnade ia kamrangkon ku·chakenggilokkon, mo, saobana step, nang·na ring rail-ne, nang·na step-ne, nang·na dolongne, ku·chakenggilokkon, chinga da·ode mai ong·jokna, ua tender-kora February 19 kulina gita nangachim, February 23, 24-o work order ong·genchim, aro election code of conduct-ara March-ni 8 tariko a·bachengani gimin, una skang skang uni first installment tangkarangko man·genchim. Indiba, District Council-ni staff-rang strike ka·enba, tender-ko kulina gita man·jajok. Ua tender box-an da·oba dongenga. Uni uade gital MDC-ni jako ong·gnok. Jejerangnan angjong Sengnal ku·rachakachim, na·songde bartoko groge dontokbojok. Ua apsan scheme-na. Aro man·aigen bartoba, jerangna ku·chakmanachim kuru, abo naijokmo. Nako grongode. Uni gimin anga agane donenga, saoba saoba angjong Sengnal ku·rachakakode, bartoba tarake groge donbojok. Angna ku·chakachim, ineming. Maina uade da·o MDC ong·ode joljol bimbi ku sual jolaignok, ine angade parakatna sike, indiba chingni Silkigriode. Hai, angade man·eng man·jaeng ineming chingni angjong Augustine-de, work order type ka·e on·e ine ukoba. Bang·anan work order on·sojok. Da·ora tender-an kulikuja, work order-de on·jok. Indiba jejerangan ma·siachim bisongde chingo. Angni songo donga saksa mande ripeng, bia order on·jok, bede uiming, aiya, iade man·teljajokane. Iade MDC gitali kam chajokde niming, ako sini sualgipa order-ko palpiliga. Mija saksade 4,95,000-ni order-ko on·soa bia. Aiya, iade man·teljajokane, niming, 20,000 ra·genba niming.